Bharatni Pradhan Mantri chini borom gwnang je Narendra Modi ji jebhabe Bharat borshoni sathe sathe chini Tripura rajyo no bo Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas kok rimani bisingtwi tabuk motamuti chini samogrik unnoyon ba bibhinno rasta ghat hoite pani twi nungmani theke arambho khaiwi joto kisu chini kwrwisa borok rokno mairum magna sari rok nanan tanan khlai tongthani. Chwng chini IPFT party East Teliamura division ni jeta advisor chairman chini borom gwnang Sunil Debbarma, jebhabe block ni chairman wngwi obo hai rok samung khai tongmano chwng corruption khlai tongkha, chwng khub lachio, karon bo khoroksa chini party ni advisor ni chairman, othocho block ni bo chairman, bo je abo hai khe corruption khai tongmani abo mane chini thani kwbangma complain khai, abar chwng mane belai lojjajonok, karon bo khoroksa chini party ni leader, chwng bono atwi wngani hinwi uansukmaya. Aboni bagwino chwng East Teliamura party IPFT East Teliamura division chwng thanai 11 tarik April chwng mane chini main party IWFT, Youth IPFT, Tipra Phankrak Bodol, TNEA, Adisa, twi chwng division, East Teliamura division wngwi chwng achuklaikha, chwng abo siddhanto nahakha. Chwng actually chwng chini party kendriya committee ni, IPFT party kendriya committee ni chini supremo ba chini party president tai chini joint general secretary chwng boni thani chwng already chini thani copy bo tongo, chwng bono chwng report rwkha, rohornai chwng, karon boni jeta samung hamya ba samung sitra khlai tongmano chwng nailiya, karon lojjajonok lachima singcha. Hingkhe chwng borokno bini jeta block chairman ni post tei party IPFT East Teliamura division ni jeta advisor chairman ni post no dakti dakti khai bono bahai tamo khlaiman chwng urdhwtomo committee ni thani chwng mane podokhep naharnani bagwi chwng onurodh khlaio. Hingkhe aswk saino chini tini press meet ni pandao ang kisa mane kok samani oro jaga mwthangkha, jotono khulumbaikha, hambai. 25 tarik April 2022 bisini tangsal jora chini IPFT party East Teliamura division ni bwkhaktwi kaisa chwng press meet khainani bagwi ma phaikha. Puilano chini tini press meet ni pandao chini media friends rokno chini IPFT party ni Tipraland ni chobani chibai yapharo. Tei o jaga tini bisingo tongo chini IPFT party East Teliamura division ni president borom gwnang Machang Gobindo Hari Jamatia tongo. Tei yango tongo chini East Teliamura division committee ni no assistant secretary borom gwnang Machang Kormamoni Debbarma. Tei yang chini Youth IPFT ni East Teliamura division ni secretary chini borom gwnang Machang Honors Jamatia soho tongo. Tei ang nije East Teliamura IPFT party East Teliamura division assistant secretary hisebe ang Kisu Debbarma. Obo hai chini tini kisu swkang chini president saheb je samani, abo asole chwng dirgho prai 2 theke 3 bosor jabot chini jeta East Teliamura division ni advisor committee ni chairman eba Mungia Kami RD block ni chairman chini borom gwnang Sunil Debbarma, bo prai block chairman suruteino kunu party ni gothon tontro ba party ni guideline ni onusare bo samung khaiya. Karon chwng bo bini block advisor ni samung khaijani besibak no chwng nukjago, tamo hwnkhe chwng mane kunu ekta block o scheme phaikha, bibhinno doptor ni phano scheme phaikha, kintu scheme phaimani yagulo kaisa niyom ba kaisa rule tongo, party ni guideline tongo, nwng ontoto nwng VC chairman phano nono party protinidhi swnamwi se nwng khoroksa VC chairman wngo, party ni guideline bai se. Scheme phaimani yagulo bo VC chairman jeta guideline mote nungmani, VC khoroksa chairman phano, VC chairman phano bo to direct sorasori beneficiary select khaimanya, karon block o jodi beneficiary ba kunu ekta scheme phaikha, abo nwng per ponchayat o selection mane advisor committee ba nini block ni sub committee achugwi bo abono ontoto protiti village o mane obo hai jeta scheme ba obo se quota kaisa bak wngnani tongmani, kintu abo bishes koi da bakjakmani nukya, o system nukya. Aro bak laina khai to bak bar ponchayat o rohorna khai to nwng kom se kom block sub committee ba advisor committee achugwi ma bago, kintu abo bo nukjakya bini thani. Hingkha khe jeta chwng nugo prai kunu ekta scheme phaikha ba block o mane agriculture doctor ni ba mo fishery department ni jemon ban ba pukur obo hai rok phaio, abo motamuti tamo khe dozer rok bai samung khaijago, tarpore tai aro kisu labour twi bo samung khaijago. Obo hai rok wngkha sobse jara je bekti mane tamni bono 4-5 hajar ba theke 10 hajar obdi je rwi mannai, bono bo beneficiary hisabe selection khaijago. Abo hai rok khe motamuti mane bini samung khaithani khub kaisa corruption nukjago. Tei sudu abo ya kwbangma tongo chini khnakha jeta Bon Mitra Forest Department ni thangnai o jara 12 pass chini bekar bhai rok ni bagwi kaisa borok chwng khnakha matro borok only talo 3100 rok se rang mano. O jaga bo kisu beneficiary rok thani 3500 rok bai khaikha hinwi khobor mano. Abo actually chwng a complaint phaimano chwng thik thik chwng East Teliamura party IPFT East Teliamura division chwng kubui no nabo naikha, totho nahar naikha, chwng todonto bo khlaikha. Motamuti chini thani totho tongo ba chini thani proof bo tongo, nangkhe chwng proof bo rwi mano, bo borok ba sabo bono rang ma rikha. Abo hai rok chini thani motamuti proof bo tongo, nangkhe chwng proof rwi mano. Abo hai rok chwng tai sudu abo ya chini party fund ni mungwi, East Teliamura division ni party fund ni mungwi bibhinno thikadar rok ni thani ba contractor rok ni thani, jemon engineer ba implementing officer na IO rok ni thani rok prai rang naharjak chwng khobor mano. Actually borok bo chwngno kisu contractor rok ba engineer rok chwngno sao party ni muti muti program ni bagwi rang rok ma rikha rok sao, chwng aborok bo motamuti toitho manjak. Hingkhai kintu chwng nukmani kunu party rogo chini IPFT East Teliamura division ni chwng kunu abo hai chini association bo kwrwi, association bo kwrwi, chwng abo hai khe party ni mungwi chwng fund naharnani abo hai bo chini kunu siddhanto kwrwi. Karon chwng mono naio chini rajyo o 2018 o jokhon IPFT bai BJP sorkar phaimani yagulo 30 ta bosor je CPM jebabe chini borokno bibranto khaikha, chini borokno mane hoirani khaikha, abono hoite chwng mukto manna bagwi chwng jehetu 18 o IPFT BJP sorkar phaimani yagulo chini Bharat ni Pradhan Mantri chini Narendra Modi ji jebabe